2015 сыл оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин сылынан бигэргэммитэ. Ол иитинэн республика сүүрбэ кил уһуттан биэһинчэ кэриҥэ эдэр учуутал уонна бу эйгэҕэ үөрэнэр сылдьар устудьуоннар Намҥа педагогическай колледжка түмсэн сайыҥҥы лааҕыр тэрийдилэр. Бу тэрээһиҥҥэ коллегам Александр Колмогоров сырытта. Кэнники сылларга учуутал оруола аҥардас Саха сиригэр эрэ буолбакка, дойдубут үрдүнэн оруола улаатар. Ол эрээри билиигэ уһуйар эдэр исписэлиистэр кэккэ күчүмэҕэйдэри көрсөллөрө кистэлэҥ буолбатах. Маныаха Нам улууһун киинигэр ыытыллыбыт учууталлар сайыҥҥы лааҕырдарын маҥнайгы күнүгэр санаа атастастылар, кыһалҕалаах боппуруос тула кэпсэттилэр. Биһи бу эдэр учууталлар педагог быһыытынан профессионал буолан улаатан тахсалларыгар биһи условия тэрийээрибит бу маннык сайыҥҥы лааҕыры тэрийдибит. Эдэр специалистар методическай научнай өттүнэн сайдыылаах буолалларыгар күүс-көмө буолар тэрээһиҥҥэ Дьокуускай куораттан, Намтан идэлэрин баһылаабыт учууталлар, педагогтар кэлэннэр мастер-класс ыыттылар. Холобура, улуустааҕы гимназия биир бастыҥ учуутала, 2009 сыллаахха ыытыллыбыт Бүтүн Россиятааҕы Учитель года конкурс финалиһа Александр Новгородов оскуола оҕолоругар уруоктара хайдах ыытары көрдөрдө. Послушал, посмотрел на молодых, очень рад, поделился опытом своим и участие в конкурсах, и своим методическим опытом. Бэлиэтиир буоллахха, республикатааҕы эдэр учууталлар ассоциациятын көҕүлээһининэн маннык тэрээһин маҥнайгы төгүлүн ыытыллар. Эдэр учууталларга тэрээһиннэр наадалар эбит, бары түмсэммит биир биир интэриэстээх дьоннор бэйэ-бэйэбитигэр көмө курдук оҥоруохпутун наада диэн быһаарыныы кэнниттэн бу ассоциациябыт кэлиҥҥи кэмнэргэ наһаа элбэх тэрээһиннэри ыыттыбыт. Учуутал идэлээхтэр сокуоннарыгар сотору-сотору уларыйыылар киирэллэр. Онтон тэрийээччилэр маннык тэрээһин эдэр учууталларга сөптөөх хардыыны оҥороллоругар күүс-көмө буолуо диэн эрэнэллэр. Уонна инникитин сылын ахсын атын улуустарга ыытарга былаанныыллар. Александр Комогоров, Василий Ильин, Юрий Христофоров, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.